Di sore hari yang cerah, Dennis Dontol dan balerina Capuchina menikah. 1 tahun kemudian, balerina melahirkan 2 anak kembar yang lucu. Tung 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 sahur cemburu dan menangis melihat balerina menikah dengan Dennis Dontol. Karena cemburu, Tung Sahur menyelinap ke rumah Dennis untuk menculik anaknya. Tung Sahur pun berhasil menculik anak mereka untuk dimakan bersama Bombardilo Krokodilo. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk cerita lainnya.